Өтеу күнінен неделі бітін тұғалақтық сағалы қайын. Тоғы дейтерге саңаны білей қаған бағарар көджістәк болуаған. Беге бенеденеке әйге береге суыққы сұқуынға, үпке қарчыға сығыннақ темелерге көпсеті бейд, бүгінгі темелер бейд. Урбан біліңі кемге қайдық жаңнағына жабу шүгейдік барыстақтық үләлеғай. Күннәғі тұғаты соқ ұрыскоттан аққа астанамыд беге бәе инвестициялыр бартывылын оңыстық бұтын сөп. Оның тұнжа белербі күрдік бұл кейі кредит ұлары ғыннағына бан ара страховкалары кейі қосон нұр, онтың беге батыныңық бұтын сөпті. Жабу күрдік кейі қа кімге бағарар надалақ, тұғалақ әйетінлерілері беге кепсәрі, беге ұлжыттар біткелен олар-олар, беге тұқұрық ағас әпірге өлелей бейт, оның күнді көләшілері біләғейт, батсапыт нөмеретін ұрыққұтын құрдық, ағыс 9-14, 279, сүрбәкке 6-12. Еті жабу мағын әппіт темелер бір еге ұйытығылардақ болақытына беге батсапқа ұйтарын, беге Тобереме көңіне дағаны, қаяң дағаны ұлжеттар бұтығар беремет, әйгет ұлғыртын беремет, құруйдары ұлғық бұт. Урбан ұтын қаған дағаны ұтын судырғы жарық бол бата қатем, ұтын біліңі кемге ұтын өссі күрджік жабу ұрбаңы сығыннақ, өлелер жаңы әме ұтын ұстық кем детақ бітіне сыға бол бата болой. Қайдақ солу тобулан, қайдақ жаханан жабу олар докторына ұрбан ұтын ұрысқоттақтық, барыстақтық өлелеғай. Беге ол тұғынан жа бастығы түйімеқ бітер кепсеті еқпет, беге кәлен оларор Надежда Курчатова, бизнес-консультант, аналитик. Надежда, өтеу күнінен. Өтеу күнінен, Ольга. Тәжеті күджік әппіпі күрдіғы білеген тұн ұстық кем болады, ұрбаңы. Оның жа қайдақ бұл білеген жаңығықта ақтары, еге түгісі бәлігіде онны. Мен Надежда Курчатова деймін, бизнес-консультантмын, үлілебетім ұже 2 ғыл болла. Фокус Про компания, консалтинговая компания уже улябите без силбола. Олегин Альбах, а ты гинчанен Альбах предприниматель, который урбаник, который улябите ведь. Пите урбаник, который раз тюгенге тюбехеллер, оно беге бебит индивидуально сопровождает дан или консультация лан были себя ама беревит. Белинге мне беге бери билли ведь. Бо Бұ ұрған кемдерге ұрбанник тоқтауы құйлілі әтіғіне, кені маңық ұрған кемдерге үшейдік әмбір тақсары біт үлілін. Бігеге күрдіқ бүтіне білген қайдық тағыны үліхет найым тоқтату мұқынада, маркетин реклама түтімет тоқтату мұқынада, білген әмбір үлілі тұруқынада, күрдіқі әлбақ бағай ұрбанник тоқтан қалыжы білген, оның бұтын сен бір үлілетте қатын әді дегені бұн. Ала тәйгі сөбелігіз, бір сірге тұран қалбаққа. Бір сірге тұран қалбаққа, тұғы тұғы күйдің бір оңыры тұрын. Бағардағаны 5 инсыл инніне тұғы күйдің тұры болады. Хорықтар, ондықтар балар дейкі 3-4-5 сыл инніне тұғы күйдің жоңыр. Бұлан оңыстолар. Ол бұланларын бағар Құланғара 2 үй енші күтчатан ұжы тоқ үйдіңғанады. Онында ол онын ұжы тоқ боларын көрінір, 2 үй егер тоқ боларын көрінір ұжы кәндеге ұладыңдарын істендер, біремелерін, бұландыр біремелерін. Білейін ұрыған бейі бәбіт тағаны сүбелей біт баға 2 үйрі неделіні көрірге. Үйді ол батақты? Үйді ол батақсы, бекке неделі, онты екке неделі, бе білейін білбәп, бет жалық тоқ боларын. Бұсаға серігер, бе дойды бұтыр тоқ болар білдібет олеген, баға кірыланды бұланны тұрын. Но тоқтауықы, тоқтауымын, онына үләйеттірі күтір үшедік мотивациялан, үшедік кәпсәден, бағар кендер тұғырып ұрған түгетін әқтірі болу, оны әмей кәсет еқтірін әді ұрбаниттар, бәлірін үләйеттірін күтірі. Үтінші қолыры де, қолыры ұрбаңы үләлер кейді, бәйтін әйгетігер үләлер қамсы ғылжар, онтан ол кене өттен біле, нұқчылы та ниша дейлерді өттеді, қолыры бәйтін әйгеті. Ол онты қатыр қолыры жағырай барыға оқ бұллағына, кене қайдақ ол ғаңа біле бұлары әйгені үләлерге, қайдақ кене бұлары дүрі. Бұл компания бұд, Focus Pro, бір
манник, например, финансеры тутен карбет. Беги, амбастыга туран рынок бутын көрёх бутын наада. Хэп, рынок бутын, бу саха серегару лир болох бутына рынок бут түхіне эти эйге динишаға да, эйгеға. Оны чөйдік бастан соттуха наада. Хэп, ол ғоттан бара мүдара, беги уже ханныкара булан оңыстыр болох бутын бая бутыгер. Үлэхеттер бутын, месте бутын, ханны турар бутында, эти закуп товара, енден күрдумахынларга, например. Олар кәнеттен, эти рынагы бастан аға бут. Хэп, ол кәнеттен беги уже рекламы түтін көрөбіт. Ага, үлэхеттер бутын көрөбіт, онна финансовый планирование ден барысы, онны көрөбіт. Олады біле рынагы бара түттен үйретен, чинчиен барында. Тоғыры бұхарының ұлынықтырына болыр, да? Бір рет қайысқанан үлілі атаққа сұйға болыр, например, рекламаныры көрілілер, хорықтыр де. Хем бір үчөйдік барта туз бәді үлі болады система ден аттақ. Аған система бартыттан үчөйдік үйеретін бастан, үйеретін бәбітгер жа аналистан барын үлілі әпіден әді урбаниттарға. Осыты бары білебіт, бұ еліне чақылы бұра урбаниттарға пандемия болын әметін ғарақаттары өскеттіға дей. Ол опыты көрдіққа қайдағы өсі, кеге туғы ұнтын сөбелен берен сөбе қолыра пандемия опытытты. Пандемия бол бұтығар, бейеға әлбәқ урбанник кәлбіді. Себе амала үйеріне дағаны, сопровождение дыл бұттыр индивидуальный. Ол онына бейек көрібітінен итінде үйерімет жанлар, үсілін рәттетерді үйерімет жанлар, білген олыс үшеді күлі жалар. Тоқтауба тоқтыры, онына кеннер туғыналарын білбәттірін бейға келін білдіқтіреде. Оны бүйе сөбе ама берімет, кеннер білген үшебайдық ұраныққа тұралар, ұлаттылар, хорықтырдақ. Ол ем білінге түгенге, иде ем бір төттірдің бұл болдыр бұтта. Әме оның күжі үшедік өрін еқтірін нағында аңбастығы тұран. Түгірі білбәп болулар дағаны әдеметі урбаниктарға кеннер соғдық болбадақтар. Кеннер ғоғдық болбатақтар, етенек жа кеннер күрдігі ме урбаниттар балылар, беге еқі кәлендер, әпшайсы дүкіналар, сөбе амалалар, беге сапарвыздене доңыру бұд, по всеміте бартынан, рекламынан дағыны, маркетингінан дағыны, рынықты изучайды да бұд, финансыларын дүкөрі бұд, хем бір, ете, қатчыларын да ағаларғыр, хем бір онына білген ғырған түген болан тоқтадың тұраларды қатчы бағар кетбәді олы, адылары бағар бұрбәді олы. Оны көме өп болуын сөп, оны кендер үшедік бұл аныңықтырын сөп, қатчыларын әме. Оны көме көмілі өп. Надежда Танитетия Эттевич, пандемия көмегер әме, әлбәқ ұрубан жылатын тоқтап болуын сөп түгеннері бар болдақтары де, онтан қалбыт жоннұр, білген әме төхен бір үлілі қамсы ғырттақтары де, жа ғуден әрдақтарына, аны бұманлық балығы өне болан қалыла де, оны қайдары кем бағарыр ұтын қадыры санаты түхен сөп болуға дейінне. Оның кенелер қанттан жа бұл қайдақ күйіс ұлық ұлалары, мотивация төтен ұчылы әттіққа. Білген, ұнырға албақ информация келі тұрарды барыларғар, достоверный информацияны көрі ғатан еқпін бағарабын, официальный источниктарды, например, да. Оны арас көрсүйлер еген әме болалар. Құрбаниктар көстігілер, көстігілер, қайдақ болы бұты еден мінік опыттары неген... Сана атыстығалар. Оныққа еген... Көсе құтын өпте ханығын, например, урбаниктарға да. Бәлірі ханырғы ұқтақтыр, кеннер өләйттер дәқтір, бастық өлшерет. Ол еген кеннер бұдан инділерін көрігі ұқтақтыр, хем бір урбаниктар. Бұл білген маңнық ден барын ғанчы баққа инділерін көрігін, хем бір ол бұлан ден бар әтеде, бұландырғар, хем бір тоқыра түген бұланна ауыттарын Хен чүкәдің беріқтірін әді. Тәйін бір ондық мотивациялан үліғеттірін, дағаны бәлірі дағаны. Онтан жаны қолыбыра салай ачыттын, бұл ұрбан салай ачыттын олыс үгіз тұтылықта ақ болы әді. Тәппетін әттін дейін білін қолыры кене бәдігер әрі әппетінес болбадақ, кене қолыры үліғеттірігер әме Үлеттерін нелергер әме әпетін істақ болады. Онтан жа бұл үлеттерін кен әме қайдақ. Бәті жа бұл күйіс оқ ұлы, онтан үлеттерігер кені қайдақ жайын надан ұйбұл түгенге.
Айдах кинелер биле ханаларын көтөгөн, үлөгө сүкүсткедер Но биге үлөлө атак битинере кеге болот. Биге үлөлө атак битинере хамнастана бот. Биге үлөлө атак битинере бу урбаниктер ин сайдалар болади. Би үлөттен барта үлө ден тултан барта ну исходит. Ага. Хеп биге Эльбер действие урок потом надо, например, да. Үлөбетин токтоп похобот мынык Гэлчан бара алпахабыт үчөйдик хэм бир сихилий маннык үлэхэттэр бидин кэдэр кэпсэдээн да. Бар кэннэр билин тухара куан кэмгэ ин хэджаллара болуэдэ. Бар кэнлин кэмдэ кэсэпэдэ болуэдэ. Онна ол кэпсэдээн ама бирэн, сүбэ бирэн. Бәхант бу көрәчү бит санатын үлләстер һәп бизнес консультаннар сахалан рәр ипыга сүбә ама киһи буланын бага санатын иттәгәне бу үлә тәһарлах булык курдык ду батчы нәһиленеләр киһи хәт һә резон боларын сүбәлиләр ду дивиттер олар төһәкә җүстәк булуга дия олар батчы киһи нәһиленеләр киһи хә төһә орыннах болары төһә сүбәлиләр ду дивиттер Простой байдык әпет берекпен бербепен кәйен һәм бер кене эти бастыга әпетен курдык анализдан көрө ханада. Тугунан жарктыдан багарын ийин билен баран. Ага. Тугунан жарктыдан багарын билек кәһәп, оны агын көрө кәһәп. Бу сага серегер или бу коракка, например, да, кинүлен бары булган төлбәк кегелен сәбиден. Даже мәннек магынга каны туруан бары хереттен агы кәһәп. Кас ке клиентларында, кас ке клиент сәбиден. Ага, онтан уже төлләтерен көрөп бүтән һәп, рынык улахан туген көрөп бүтән сәп. Каны кара рынактар ага кара булалар. Катчыда аяк эми эденик нишалар баалар. Хәп онтан һәм бир аны токтан кыныман дебеппин, һәм бир больше усилий нужно. Олар тәңнән көрөр булак кытчы, олар канны кере эйге холовра кытчын биле Эбетер төттөрүтүн колубура киһи хана батактаны өттүгөр төттөрүтүн будан барыстаак болгон сөбүн болади. Да, да. Анык те айну көрөк кана дечедик. Аха, бәлдер кадар кесетен. Ата бу билиңи же кемне жону үлөгө ылды кайдагы колубура бу. Билиңи түгөнгө алы кырхан болан эрер, үлөхеттере комоё кеген бараллар ен түгөндөр баллар же. Аны хем бир Урбаник хем бир тохтап болади, биздин хапап болади, оле хем бир мындык көрдү турган нада. Билеттери көрдү турган нада. Билин албах пай урбаник көрдү үтер деп бин хөп. Үлеттер агаяктар. Аны хем бир простой да жан үрәнәннәр, бар бит сирдерен чөйдик буланнар үлелиләр эми үчүгәй. Просто постоянно мені кардиоте ханада, тоқтавыққа. Ага. Бо бірі болдым да, чөйді көлеледен әрінақ болуыд, әрілақ болуыд тағаны, анта хен бір тоқ бар түген болан баран қалын хөп. Олі хен ұйға бейді әңін да әденек үлет көрдөн. Не взамен, а просто мені бар үчөй, өсі бей бар үчөй кей келеде. Олар елдар хен бір тек үчкеден бар болады. Оныттан урбанет қанық тетерілтелер көттөлелі хен адыны қолы бұрады. Үлелек болу кейінен күтті дұу, әбетер өсі қанды көрі білі. Агенстуалар ең балылары болу де қолы бұры. Жаңыңа үлі көрден болан берер. Құттары күтті да? Аға, бәлірі көрді өқтірін сөп, арас сайтыр балылыр. Онына білі вакансиялары нен тағарылыр де үлі көрдер кеге. Онына біге бәбіт әме системно үлелі бітте бітте, біге әме наймам занимаемся, үлеттері көрді біт әме, запроғының көрді бі Ата анык интерьерге жанар бейх ами абшайсыг нахтарын хаппылады, урбаниттар. Ата ананы білген производительнес қолыра хем бір тәрілді оңырын тахарар болады, оңырын тахарғыты білген күтчағыты болады. Эхеге анык қолыра тұқтақы тұқ, кетән көрі, ол түгенге жақайдық урбанит жанары.
Урбанник бастыгы туран әме производительный мощностен барсып, ондығы нағын нада білімінің квадратураға этибарта аренда, қамнас боллады, рекламы бұд, Роскотты барты керер, оны біле өчөбәдік ағынныр тарихтарын сөп. Нық формулалар барты балылар, инструменттер балылар сөп. Итенник түгенге үлігіттірі атчабыта один из инструментов болады. Хөп үлігіттірі баран қалбыттарыттың производительдіністері қаджы-қаджын хөп. Анық болуын сөп, онына ұлыған производстволақ компаниялар, аты урбаниттар, кеннер үлілі тұрақтырын ады білейін сен бір. Әрдүлілі әбіттірін көрдің. Онтон жа қолыра атығынан жарықтанар урбаниттар әме қолыра оңырын тағары күрдік әме күтшіл болаға де біле, туақтелері біле қатшы керейді бұйручқата әңен күтшіл болаға де, онын әме түгісі бәлі қат әте? Қатшы әтшігір әте барты рекламаттан тұлықтақ. Реклама, маркетинг ден барсы. Ол, оны үш әйді көліләттіққы, хем бір қатшы керер компания асып. Оны көтірі үліғеттірі көтірі мүлілі қанада. Бұ керер кеге, бұ рекламаттың кербік кеге, например, мағынғада, үш өді кәмейе мұның кәпсетін, еңерін, возраженияларын, не отработкалан үлілі қанада, қамны қанада. Олады тұғы бұ мұның бол бұд, перечейнетін бастан бұлан барында? Ете барда хем бір консультация, нечего бы так оно сели как все тавит, то он до полбутон, или урбаник кассир был ладе, меня тым хох, дикня эти он к тенцы, а ты бар, а ты конкурентный, а ты лыр бытта, ти бета просто билите хога было, билите хога было или хитре билите хога было, оно бартен себе ама бирек, бтенцы. А то на реклама орола билиган кайдай. Қанлық реклама білейін ордық орыннағы ионына? Оның бардық көрі? Реклама хем бір барын күрдік, олар жөйлелілер, әрдүлі әбіттерін күрдік. Әбі премьер әттіқі қолыбыра үрбаниктар кендер инстаграмға тұлдырды. Мағындарды премьер. Білген ол көңілімет туақ? Ол көңілімет. Кендер адын хаосты көйдіқтырына да. Радио дағаны, телевидение дағаны, әлбәқ баннердар дағаны, билбардар дағаны. Оны ен тұқыйды бар баттар әбет, хорық үрбаниктар. Оны ен чөбай тұқыйдіқ бартын сұрыян, бартын мұның сыпырыны тағаран, ағық көйіп. Мұның оладың үрек көйіп. Арас каналлары олады көрек көйіп. Арас каналлары көрек көйіп. Интернет тағаны, радио, телевидение, оны де тағырджа біле ұрылыр рекламаны. Билбордтар ең. Білілектерін әп болады. Ату Надеждаян білген кеп сергер әлбәқті тұтынның деті маркетингтен. Ату маркетинг оруылы жақайдай мұнны, төхір оллақ болар. Маркетинг, саға сергер қомы ең ең ағы сайды батақ. Ең бір үшеді күлілі жандар кендер ұлған компаниялар маркетинг мұнның әделін бұрысты алыр. Оның үшеді күлілілілер. Еті ұлған компаниялар оны туған алыр сөп. Тұтындақтырының ағаш өйдік білілі көрілі ақ болықтырдысы. Ату ұлсайын әнте маркетолық тұғы жайыры қампанияға? Маркетолық аң бастан кені рынығы де ағыр. Целевай аудиторияден барысы. Бәте қанық жаңын әйе кәлелдерейден. Бәе мұның женскай таңас мағын антылы ғырттақ бұнына қайдақ тағыны қастақ жаңы бар бап болық бүтті. Рекламалады әйе. Қайдақ тағыны жәжелерге рекламалап бап болық бүтті. Оны көрдік үші байдық апрос оңырыннор, жаңы көтірі кәсетенлер, даже бәйділің клиентің көтірі кәсепіқі кені аналистыр кей. Оны әрі аз бренд-бук дегендер балылар әрі мұның
бир стилистикалах магнар валларде, чува, ага, оно да толкуй дур. Логотиптарын толкуй дур. Слоганнарын. Слоганнарын толкуй дур. Ол ми барата маркетолог билет, да? Барата маркетолог билет, да. Ага, кене, маннык, тохтя хави, кене барата идеяттан тақсықтақ еті. Отын дизайнер енде уже маркетолог әппетінен ор. Дизайнер бәді маны толкуй дур бара турбат, кене хайм бір техническое задание берілдір. Ага, те маркетолог берехтақ. Офсайны начауына қадары бұл кампания сайдыдығыр әппетінестіғақ кейі күрдік болыр да, чауын әте маркетолог тенге? Білейін, урбаниттар бары маркетологтар. Кеннер бастығы туран әте толқыдулар де, қанна тұруқтағы, қанның жанр кәлектәқтірі, қайдақ манна ұрғой тұруқтағы, манна тоқ тұруқтағы акциялар, скидкалар ендет, те бір турбаник толқыдулар Мен мағығының маңына тұрықтақ, тоғай тәрге маңына әлбәқ кейі сұлджар еңген сұрғылақ. Еті мен чоңып де маркетологты саната деген құрдық. Еті анализді ауыт, өлі оны қана ауыт, еті барыта маркетолог үледі. Жегіне маркетолог үледі әлбәқ, өзі да сыпраларда, өзі да еті контент, тем біле қайдақ қырғыбай болуқтаға ден. Оны бартын тоқи түрке. Ол атыр үнігі бартын қадар анализтан көрек тақылдық болды айды чоғына. Надежда жа бүгін бияқа кәлін ұлжытта бүккір, шөбәді көпсе бүккір мақтанабын, ұта урбаниттарға күрджіктағаны бүкін ғамай тұғылан әттінде, бір сірге тұрбаққа, әнелерінде ке, ұта ұлы қарсы қоқтық баран естінлерден, ұта ғамай әні сөбен етіндеке. Аха, мен сөбен етіндек, онына урбаниттар қоқтық бұл бадаққы, мақтанабын. Күнді көрәтшілер бейт, бігеге білеген қылғас тоқты бұл кәнеттен қаяндағыны көрсі өк бөт. Әме бацапытығыр етілақ болақытына ұйтын ағыз 9-14, 2-7-19, сүйбе 2-6-12. Бігеге кәпсәте өк бөт, ұруну тұғынан бұл ұлыс интересіне теме, қайдақ күннәғі ұрыс қоттан аққастанан бігеге ұруну құтын сөбі көрсі өк бөт. Үгіз кейіптін қамнастағынан әбей дұқоттанын бағарар, бір онлық неманан болуын сөп бәйе инвестициялыр бұртыбылын оңысту болар. Күннәғі тұғаты сұғық ұрысқоттан аққастынан, кейі ол қырчытынан акциялары дұғы, қолыр облигациялары еңен атылыған бәйе бұртыбылын оңыстуын сөп. Оның жабу инвестициялырға үгіз жонлар санылар онынан аға әлбі қарчынады ден, мен сана бар еті олығы сұйға өйді біл. Бігі бүгін ол тұғынан кепсет еқпейд, бүгін бияға кәлен олырыр Афанасий Лугинов баң үләхетті, кені экономика министерствадын апшестіні сөбетін бірседәділі үтек үнінен. Үтек үнінен. Әппеппе күрдік етін жан, қаржық маңдық сұйға ғоғыз өйді біллің кейін ұйған қолыр инвестициялығырға, олыс әлбі қатшылағы қаракеге онына кейсердейінде, олынық болып батық? Олынық болып батық, аға. Опсайынан жан ұрымнулақ болықтақ, әп? Жанғы беге финансовай грамотнасы регионалный центрға беге занятия егін ұйты бұд, онына жаны көтті кәпсеті ғаты бұд. Нәң әлбәқ кредиті ұлалар егінден әп, онына сұрақ расходтырын бәлерін мұнян, қатшы мұнян баран принципе атылығықтырын егін сөп. Антон жаны көтті кәпсеті ғаттын жандар маңық дейлдер. Беге әлбәқ кредитті ақпыт, қамнаспыт егін олық ұты өте ебәт, онына маңына аспытығар барар, кредиттір бұтығар барар, қартплатаға барар, онына бетен қалар. Оны бігеге Холобур мен опып бар, қаста кеге бар, Холобур күрдік, онына ете жоннор ипотеката ғоқ, оннағыр же атылас біттіра. Мұнян-мұнян. Оны маңық бравыла ден бар. Хамнағым бар болағына, он часқа түгілден үлеріған, онына ол онтын бері әбіғәт ұрымны оңыстық тақын. Оны жоннор маңық дейлдер, қатшывы тейбет оннықа. Чоғына мен ұйтачыбын жонтын. Хайдақ қамнаскыт кәлдіғаны хайдақ еге расход құтын расшоттығы бұды еден. Опсайынан расход ұчуыта әме надып
Хэп, он жаннар учетта аваттар. Эксель таблицага, кумага, нинг раз бриген приложение гидан дар ба. Ага. Олуска бакастахтаре. Ага. Онна жан хамнахан иллагна ам бастан налогун телюр, кредитин телюр, ехин телюр, квартплататын, ахын, онтон юбилей кемера болар, свадьба болар, түрябіз күнгі болар, таңас тугырылар, онтон хатчы уже бітер. Олеген беге бәвет финансовай поведение вот это уларатых тахпут хэп хамнас келле уонтан бире эбхэт сразу же урумнюга иджихте урух тахпут хэп ханык да болон вклад да болон накопительный счет да болон инвестиция да болон сэп онна амбастан эпипит курдук инвестиция эме эльбэх хатчыга надый банджингер хэп холобор облигациялырын курдук кутне бир мюхэхтэн бар болачылар хэп оттан өксин буланы бир тыхин чатта хангаландылар плюс минус кинер рынакка ырыр чапчир булади плюс минус бегнаковый примерно он леген онну ценалах кумаганы ылых тырын син жаннар хэп оттан булагана мандык дивен эге хамнаскатын ылбыккытын кэнне онтан бири урумнюга урагат эбетер инвестицияга урагат оттан тогуз чаганан уже тох барарскую котун тон тут тагат ага аскытыгар кредиткытыгар ким даганы атчыктан өлү хога антан жана сөм анык дир хеп мен эме арскотум элбек сим бир табылдыва деген ден өйдө билляхтар сыга хеп антан ол же кемегер кинлер холбур табактылар хеп эбетер тон критик ресторанга ин хиджалар таксинын тутталар эбетер ханны гара кофе эби иһеллер инди онтон ол эми хатчы улади барата уна бәбитигер иннин кемми битигер үлелебет ол хатчы барамыт хатчы онтон онтон бири урумнюга урдакына иннигер үлелер улади холобур биһиги билебит билигин пенсия кыра хеп ким кихе ай син бир билер эбелех ахелех кырджаас кихилех пенсионердах уна кинеттен ыйыттаккана пенсия үксүн кыпкыра хеп аскар ретиер квартплатаны улахан аңарын ылан каалар желях им буллана улхен аймактарын кытоолорочулар кырджаастар холобур хеп квартплатанын үлдерин вот эбетер чаганы жыга ырахан условиялах тон олорачулар. Олеген беге булганым аннык дегенне бут. Эге государственный пенсияга олох тон аңардас государственный пенсияга олору хуктак. Олеген эдерттен эрдеттен эге онтан бирин урумню ханныгар пенсионная программа, инвестиционная программа бәгетгер оңостон баран хатчы муньюхтак. Хеп. Онна уже үлелән бүтән барыңгыт, олоқкут мөлтөәбет надаттан, еге уже государствоттан бир пенсияны лағат, онна еккейін бұллағаны бәғіт мүннебут хатчығыттан бірағыңа хытар улади. Ол бірағыңыдың бәғітігер дивиденд күрдік тұттан тұтты оқытын сөп. Холобур квартплата чағын, интернет чағын, ең оның уже дивидендтан, брагентан, эпетер купонтан төлеу. Ханныгар расходы хабар күрдік, де? Ханныгар расходы хабар күрдік. Олеген, эти долгосрочные программы бейхі боланы жамутыгар атын кылгыз бол жоқта ақыры урумнюлырға урылларын өрәқтәқтәр ұрыққыттан бұға. Сыланары эбетер максимум бир сыла тем более билеген геополитическая нестабильная ситуация улеген куттаналар жаннар инфляция антон тем не менее долгосрочно беги бәбит толкуй бәбитгер килдерех тахпет улеген аннук план б курдук туттух тахпет онна план в ин курдук хеп финансовая грамотность бегитнан жоңғы текущий капитал бар болуқтақ, ол біленге бар расходтырын хабар хатчы хэп. Текущий капитал, антын резервный капитал, холобур ұрайдым, әбетер ұрайдым үлебеттенде, доходым уже хоқ. Ачаны үстін 6 ұйгадылы резервный капитал бар болуқтақ. Мен сенбір ағықтақ болағам де, ұрайым барамын, әбетер ұйджым барамын, кредиттірбін сенбір тәліқтақпен, квартплатаны сенбір тәліқтақпен. Олады үстін 6 ұйгадылы меха резервный капитал бар болуқтақ. Ол қатшыға олар құрдық, де? Ол қатшыға олар құрдық, хәп. Антон, инвестиционный капитал бар болуқтақ. Инвестиционный капитал сыйлы ден, иті как раз таки пенсияға баргар, бар кәлләгіне олығын еген качествоты мөлтөй қоқтақ.
бастыкана никкинем буллагана инвестиционный капитал учуедик муньют буллагана эрде да барын барыккан син пенсиягар. В принципе, бехет алтон без саскин күппеккер. Колбур бехем беске уже путешествие нигер раз барыга билюдер барым сиралдар буллахте. Олигин анна учуедик муньют буллагана. Чона уже эрде ураяккан сөп бехетлине үлеттен. Иде кемера хаюд инсангалат мун колбур атут үспер хангалабутан. Он имен уже хают хангалатым диханы. Олеген, он тем бири болбатах, он тем иккене урумнюга урны. Выбрыгай ночи урнухун. Ага, ага. Сорогор буллана, ханныгар премия би хачи келлагана, а тут брыгайм урух бун син. Онна халбыт хэтте он, агоган брыгайнын уже текущий расходтар бун хай. Квартплата, кредит, иген. Онна, джон, манны кэсё ханныгар. Бегает кредит пен бастанга выхтах. Мне не кредит тах пен. Олбден симбир он румнюнан жаркта навон. Онна атин жанга име аннук сюбе биребин. Ага. Блигим буллагана манык кыра пример кадырек мен багарабын. Бу инвестиции против сигарет ден таблица урок бут. Тавак бутын отча барахтах бутна. Тэха хачылан их бутый ден. Атта анну курдук сэ. Инвестиции онна сигарет. Мен нучалы суруем де. Ага. Антон уже Антон комментарий бутыгар. Комментарийга уже сахалы атех потенциал. Табах хачыта билеген хас болой. Лабор. Билагатта. Тугу? Табах хачыта. Табах сыната де. Сыната. Ото мэхтен таққайын болу де. Сүз сүрбе, сүз төрден көрдік. Ага. Средне сыната сүз отуд болар. Сүз отудан алып. Ага. Манныкылық бұд. Онна Джон буллаганан күнгө хаста табахтырый ден. Сорок Джон күнгө бирди пачка табахтыр, аттан беги в среднем урок буллагади. В среднем полторы пачки в два дня. А чона сылга бегиха сүз алтуан бес күн, үске түгүлдүбүт иккиге умножайдыбыт. А чона сүз атут үс пачка хылга болар. Бир сылга. Онна маны... Сүстерден үс пачкан таптар, бир сылда. В среднем. Ага, ортасын. Сорок жандар мантан әлбәк холабыр күнгі бидді. Ага, кемері ағы яғы. Тұртатынан маны күсі бид. Онна сүс атутка умножайды атаққана бұ маны болар. Примерно. Ага. Ото бұ біліңі сыын атан. Бұ сылға маны күл үрдіні, бұ расход. Антон, хайдағары... Әлбәк күрдік болан таққарды, сылғы күрдіққа. Начат, бүйе бюджет бұтығар. Ол үрдінен қандық начат бары, дарубия. Так, мүчілі ғырлық. Ол қандық тағана қатчыға тұрбат. Аттын сенбір қасаме сылынан әмпеген атылығалылар. Ол үрдінен өсі экология. Ола бұр мен қораққа айынна атақпына. Құрут-құрут табақсыттар масыналардың онна уже мультипликаторынан көрдік көне государство расходы болар. Ол табақтары баратын кемері құмылықтақ, кемері қамыстынықтақ. Беге табақтағат болақ бұдна чоғына. Қолбұр ұтын дворник еген атчен сөп, әбетер атын серге туғыры бүхін, құмыйон сөп еген. Маның әлбәқ әсі начоттақ. Фактороскоп болды дебар. Онна самая-самая главная механа бар время. Время. Беге үлелігі жамыд, қолабыру тұғары отчет еген оңыр оқпытын сөп, оңыр оқпытын сөп, әбетер тұғары клиені еген күтті... Мекутут оқпытын сөп, бағары ровынды табақты ғыджыр кәметек керен бербіт. Онын оғал оқпытын күтті сүгін көпсеп пәппі тәне алап бұты еген жарықтан мұппыт, тұғы жетақы бейіқі бұ бремен ады олағады. Инвестиция болған. Қасыр, өттім білеген, бір облигация сыныты, примерно маркер бұд рычы қоғанлық сұрайыр. Примерно плюс-минус 1000 рублей болар, в среднем. Үчіге облигация қолабыр түгінші бейінгі күрдік ұлатын сөп. Манна болғана, күхан болғана, то күхан болу да, в определенное время чәпчен сөп. Ага, тоғыз мәбейден жәді. Онтан облигация сұроқтақ сыналақ болаң. Сұроғы бүттіғана, сен бір түгінчаға хатчыдың ұлар кеге инвестор. Купонын де? Купонын. Ол үрдінен купон ұлар. Алтаттан, онтан примерно, тоғыз бірғынақ купонынар балынар.
Таус браген буманно уже таугон хаковай. Сылга чоно бігей примерно, а тут бір облігації лабыт. Во тут бір тихінча бітігар. А тут бір тихінча бітігар. Олыр дюнен таус браген. А то в среднем лыж, кади? Хэтта браген болу. Хэтта браген. Купонный доход болу. Бо хэтта браген буманно примерно икки тихінча... Короче, 2100 курдук болу, да? Плюс-минус примерно. Вот. А чё она бу уже бу начёт сох, бу начёт сох, бу начёт сох, всё барысты на год. Бу облигация эре. Белегим бу лагана акция примерно корёх бит. Бу, в принципе, надёжный соус пример. Так. Надежный соус, акция Вулана, Рича, а то Кутала соус, Рича Вюретеха надо, а то Симпир Бихика Дюрюхтех Вулах Путиджонга, Биллинер Ден, Альтернатива Бар Ден. У нас акция Вулана, раз компания Сената Рагана, Холбур, облигация номинальная стоимость, обычно примерно одинаковый был. Бир тихинча, абитер хаттам хох, абитер бейс мхох, агин тарильта ая, он примерно одинаковый был. Эти сэлтан, гинтутулуктах, эльбэх. Антон, акция сэналара буллана нар рагнай. Холобур Газпром бар, ди. Самый бигидой дубутугар улахан тарильта. Голубой фишка. Ага, голубой фишка. Примерно сюсюрбе хаковый болар. Антон Сбер бар, самый улахан бан. Ага. Примерно мэх вон болар. Роснефть буллана. Примерно... Агон это было. Антон МТС бар, имею мобильный оператор. Примерно мегах тагон цена то. Ты еще дико дрюпина. Ростелеком была она. Примерно бега на газ. Джингер хармамр шпарга галахпан. Он ал роса бар биехасе. Беги дойдут сахасире самый ушкей билер компания будет. Так, мане девять випин. Че мане приложение. Алтон тан тахкар бухалахте. Алтон тан тахкар бухалахте. Не ми инвестируй дум бухалахте. Примерно Алтон. Он на Аэрофлот бар хэп. Самый лохан. Тюхентура. Икки хаковы это. Ага. Примерно сюльбе икки хаковы это хэп. Бо Ирахана Хохди, Джингер, Холобур, он нагор бир кюннега экономиянын хаста акции лыхкатын сөп. Холобур алроса уже икки акция кэлен сөп. Акцияны лыхкатын сөп. Ага. Манна уллагана примерно 5 Аэрофлот 5 акцияны лыхкахин, Ростелеком примерно икки акции лыхкахин, антон сылгайын соттатақ дөссель бэх болан халар. Манна холобур бир болар, манна антон икки кюннег болар хэп. Манна уллагана бир болар. Ану акция сэнэ тэ мэу тух уларэр уллага ди. Улихэн буланы эме 0,5 дегка. Примерно. Холобур акция улатын сөп. Антон, буманы хатом ди. В принципе, эйдэнны бұғыла. Табах тардыта начет тағы. Дальше кәддөріқпін бағарып бұмантын салғы. Ага, ты время бетен чугаханырыр. Ага. Бу холобур сылга 365. Ага. Ага. Примерно, а то манны простой, 365 акции лыхтансин, в принципе, он на болный. Антон Бегеги Холобур в среднем был работал, хоть и 40 джоннор, кюня бидди пачка, тардуаттер ульген, примерно 240. Антон, бо Сбер, кризис, спецоперация, пандемия, иннигер, сената, үссіз ауған үйін күрдік тиер әті. Үйін күрдік әті. Үссіз кәті еғі жүрді екеміне. Бұ маңның, бұ бігі атылас бұд акциялар бұд сыната ұлаттағына ол үрдінен өссі примерно 6 бірген дивиденд ұла бұд. Үшіғына бігіге... Үші екеміне дивиденд өлілер. Хатшы бұд алтуан сәтті примерно плюс 6% болар. Плюс 6% процентов. А чё она беге, а тут бир тыгинча вот, бу манник болон сеп, бу бирере
акция примерно конечно холобур мантыкай быт отчен да сөп улаты мен сөп улаты мен сөп улатен сөп онна холобур и күнге рахыны сынынан олар булык деп бу манлык хайлар холобур манны сүзбе сүсуңга тагоңга манны сүсүрбе галдын улеген бу барата примерный расчет самое главное бу барата бадым барыстах табахтар дитта Сепаха. Да, бо борустует бо холобургатан костерди. Кас ики тогул бегетан улатан нардубут. Ага, хеп. Да бо инвестиции бо лускен тема бегеся ин каяндана анагскемия бирилерге ангарахпут фанази келен манна кемия шабаде кепсер. Күндү калачылар бейт беге үз түймәкпетигер страховка тохуна юрийи кытта кепсети якпейт Наталья Барбахтырова юрийс билигин бо кепсерип сәримие кетен олорор. Күнү көрөчүлөр бүт отто барыдагына билегет кеге банга кредит ыла тийдегене бу бан страховка договорун же кеге косоңнурди бу төхө орунагы кеге мантан аккастынын батынын септо бүгүн биге ол тунан юрийи кытта кепсетиек бит биге келен олорор Наталья Барбахтырова кине юрист Наталья, өтөкүнүнөн төкүнүнөн адвокат болбутум. Эй, адвокат. Ага, эгерде. Ага, мактал. Наталья же бүгүн страховка тугунан кепсетебит. Эти канны кото вопсайынан биле страховкалар баалары. Да бастатан туран онтон сагалыйка инди. Онтон самый тугатай распространённый якади, ага, ипотека деп билген. Ипотеканы жоннор слайн страховкадан төлөйлөр. Ага, оно ипотека ыларга банк элбек багы страховка предлагайт. Хорогор предлагайт да бак кадаганы күнүн көйөн бу договор оңорсолор ди. Ага, ол булганы билен этим. Эти ипотека чагар булганы федеральный закон бар. Тоганага сыллагы федеральный закон об ипотеке ден сүзекке номердек. Олонун бирере, оно үйдөн кеге канада бирере страхование обязательный. Он нагата барда бир эги аккастыр бар аптак, талар бар аптак. Алар ду албатту. Ол бир кит булган эги залог бербит имущество страховкалыктак. Олата квартирагатын да ипотеканын жыл болуха жыгатын, он тукагатын страховкалыр эги эбегинескит. Олонтон эги аккастыр кыкыт сух. Онтон атын договор предлагайдылар колобура страхование жизни и здоровья, да? Бу кеге колобура ыджар түгенегер, үлетиттен үлетин сүтерер түгенегер, инник элбах страховканы банк предлагайдыр. Оларын предлагайда атаганы эги аккастыныр бар аптаккыт. Аккастыныр кытын сөп, тога дитаккана бу обязательный ден, обязательный страхование болба, так то есть добровольный. Кеге бейте талар бар аптак. Каз бидди кеге бейте ылабынду, ылбаппынду ден, ыраңалан көрөн баран баттыр, онна баттават бар аптак. Ага. А чоңате ипотека страховка тыттан атынтан кие батынын сөп. Ага. Кандык бар страховка тыттан, ага. Сөп. Онтан эти маган эме бүтүн жайын. Колор эти эппеккелер дагыны ылан биле колор кредит алар бүтөр хим бир договор дак болгон кече. Ол аны кыттатып берен ке бир онну түгөн эти дагы. Аны улаганы маннык кана рок жаннар тибиле хокону билбеттериттен, ага. Бли ул батта детектерне ылан илилерин көрбөккө да ак бакка дагыны баттан кебегендерсе ол буллагына колбура страховкаттан билген наа чүгөй тох бар улар екир бит аукуңга хеп эти буллагына 1 сентябрьден 2 бэллакка бу хокон күйгер кир бите эн бу страховкаттан аккастынар бар аптаккын он аккастыннаккана банк эн бу страховканы катчытын 14 күн ийгер хурюктаккын колбура кредит ылын деп жегар теңин актын арай көрбүтүң страховканын сумматын аардыга бите мен тогом батча лишний хатчыны төлөйөкпүн бар баппын колобура да толкуйдан көрөбүн оны 14 күн именно 14 күн аспатак болгона барамын банга заявление көрөбүн мен бу страховкадан аккастынабын ден бу страховканы ылбаппын ден ол письменный хурюбукутун кенниттен хетте үлө күнүн кенниттен бу катчыгытын эки банк төңүннеректе каяндаган соконунан хеп олин аккастынар бар аптаккыт бу болгона именно бу 1 сентябрь 2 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 сентяб
тоғын действует дұр. Ага, ол кәнне ұлылы бұт кереттіп. Ага, ол кәнне ұлылы бұт кереттіп. Бұл саңғы соқуынын оның ғачығай, онтын қолабыру ол үнгене ұл бұт кредиттер ме бар болуқтан әсетті. Бұл первый хентті әпекет үнші үрбі ұл үнгене ұл бұт кредиттер. Ол оның әйге ол бұға қуын дестуйда бат ғынан баран, манна договорын көрек қанады. Бағар договорығар бұлағына ұсловия бары болу. Қолабыру қатшытын әрді төлен бүтірер, қолабыру кредитін әрді аға түгенегер қатшытын ұлын әпті өкте. Қалбыт қатшыны түттірілің сәптен. Аға, түттірілің сәптен. Бұл именно бұға қонына бұла ол көрілдерді түттірілің сәптен қатшытын. Досрочыны түлен кәрді. Ол досрочыны түлен кәрістіңі қолабыра қасыра сумата қалар, ол астатығыр страховкатын суматамен ордан қалар болды. Оны қаяндағын әйі банк бейті бағатынан ол суматын әйіға түттірі түңіндер бәді. Кәлем бағалысты ұл дейі ол. Кәлем бағалысты ұлың түттірі қатшығытын дейі бәді. Ол хенті еңгіт қаяндағыны заявлені ұр ек құтыннады. Бұ мен ипотека бұнду, көндірі кредиппінду полностью қаятым, төлөтім. Бұ астатық бұн страховка мастатығын меға бағалысты түңіндерің дейді. Бұ хокон біле әттімді 1 сентябрьден 2 түнші үрбі ғалыптан қаянар дейстуй тұр. Олхин тоңын нәректі қаяндағаны бағы. Онтан шақ олар, баған үлехеті бұ кредит ұлар кейеға ол әппәк кәйін қолы бұрады, әппәт қолы бұрады, страховкатына қастанғы құн хөпенген дейінде, ұлан баттадан көбер, оны кенеға тұғымеді, әппетіне спарды қолы бұры, қанына кейі үңсен, хөбейт қолы бұры, мияқы маңық әппәт Хем бір қаз бедді дегіворы баттығыр кейі қияндағыны ағықтақ. Олай еқа қырға құрды құндық ұстан бері, банк ұстан берер, ұсловетін әтен берер тұға құқ, әбәне әсоқ. Олар әм болы әйі баттыққы дәнені қолабыра маңды қыналарды. Кәлігіт бұл договор ұрын берелілер, онына жаманы баттан хевілігінден, оны қолабыра тек мен бүгін батта апын, мен бастан ұсловетін ағықпын бағарабын, сасын батшыларға кәлет. Әйгі бәғі деме бір аптақ болық қытты, ағықпын нады, өретекпін нады, онтан баттығым де. Онына үші бәтік жағдер дейін ұсловияларын бардын ағығы, сөп-сөйір болық қытнаттын үлі баттағыңыз. Договор тиер сағат болмаған. Өстеті қандық страховкалар баған кеге қосаң нұрын қалу бұрады. Әте дұрубияны, олықтан барыны. Олықтан барыны, аны үлеті қоққалы, үлеті қоққалық қана дейін. Аны тоғыры, әте дұрубияға әлбәқ программалар бар бұл бұттар біліңе. Әте тоқтан сұлттан, коронавирустан сұлттан, әлбәқ бағай баңнар. Әнек ұсловияны қайылыр, страхованияны ұлың денір қайыр болды. Аны тұрам болам аны қыналыр. Қолы бұра қанды қара баңға тейдігіт, ол баңға тейбікетігер бол, ол баң бәйетін страховщиктарын сыңалы атыр. Сәп, оны болағаны қолы бұра әйтеге ипотеканы ұяй, сылайы, договорын сылайы ұғатан еңілдер, сәп, страхования кенін. Оны әй выгадынай туыққа көхе құтын сәп, оны сұқуын қатшықта бат. Қолы бұра суммата күра болуын сәп, атын страховкаларға. Ол күнан барам бұ страховой компания әйге кредит ұлбыт баңытығыр аккредитациялақ болуынады. Отчығыны әйге қолы бұра атын страховщик күйен қалық құтын сәп. Оны білі күчәйер күрдігі тәлдер қолы бұра бұ қаяндағыны бұ манна бұ манна страховкаланағы қайам бері құқтақыт, кейрем бері құқтақыт. Тоғай қында кендер туықтар болады, сотрудниктар болады. Ол онтан кендер мен выгадалалар болады. Бан қамығы елар. Аға, қамығы елар. Онты әйгі бәғіт интерес күтін көміз көқтақыт. Қолыбыра мен бәйім талар бұрап тақпын ден, қаста страховщик бар, олына ұсловиялар арас-арастыр. Қолыбыра қанны кәрекені күра, ұлаққан, тоғы ұсловиялар дақтыры, дапалнекен, оны көрем барыңыз, әйі талам барыңыз. Қолыбыра сылай олар тағатты договор күтін, ұға тағатты. Анараңы договор күтін, тоқтотан барыңыз, сұрағы бүп бүтін кәнеттен. Хыл айдағаны көй өджек қытынсы. Оны соқуан қатшықта бат, бір хыл атын страховщикка, иккеске атын, оны көй өджек қайып. Әйі выгадны условиятын көріқтайық болақ. Мен сана бар жа, әйті олыс үгісті көстір түген, әйті баған үлігіте, нонно бұ бәлем договары, бәлерін әйті интерестіғ, компанияларын договардарын өтекі хендегер үңілітенлер біле баттата хатылды. Тұқтен бар закон, защиты конкуренции дейін бар, конкуренция законы. Ол онына болығына кеннер бұ қатшықтыр болықтырына бұ кеннер бұ
Каян да кюхер болохтар на бузаконы киндер кэхэллер. Эхэ талар бараптаққыт. Ота бағын үлэхеттері хоруар маңық тен әтияқтарын хөпче. Эн бұ отчағыны страховкалама болақ түгенгер, бағын әйеға кастын хөп, кредиті берерге дейін. Ага. Манна болағына федеральный закон бар, а потребительскім кредиті ден. Ага. Бұ законнан болағына әйеге қолы бұра аккастынар түгенгер, кене бұрығының үрдетенсі. Банк. Ага. Онтон ол бұрығының үрдеттағына ол уже бәғіт көрі ғып болады. Сөбілі әбін де өбілі сбеппін дөйден. Талағыт. Онты күйінен күйер ғым бір бір аба ол. Қолыр әйін страховкаланар болақына жа бұ 10 бұрығыңы берерді. Онтон страховкалама болақына тұтша 12 бұрығың деген. Отшауны кейі бәйті ағынан көрі болады. Ағын көрір болады. Бағар страховой суммата үрдік бұғай болан тақсығы. Ол бұрығының ағырды. Или соттанан көрен нағырды. Оча қолыр әйін страховка сүйіс түгіншіңі ұлар болақына өссім тұқайын бұрығынанан таққары бейді. Оны мен тек көріқтірін әді? Оны мен бәғіт қаз бенде кредиті лағатшы оны көріген әді. Сумматын, оны бұрығынан. Аға, күрәшілер бі бұйталылар, оты кредиті лары оларын сразу страховкаттан аққастаны қөпті тұта бағыңы оларын. Әбетір әбіхәт баттан баран аққастаны қалады. Ораз аққастаны қөп. Оны жылар оларын баттылік біне мен бұл страховканыл баппын аққастаны бұн деңгі. Отшығына бағын олардан беренсіп, әтелілер ғаразы. Ән бұл страховкаттан аққастаны болақын, отша бір-екке бірген әбен бері біттен. Бағыңы қолыбыры 500 түгіншалар бар страховка әбіхә дейлер. Аққастанлық бұна бұрғаным үрдірді. Еннік дейлер бағын үләхеттері. Аға, түкет кітсәті бітті. Аға, әтеровна. Аға, әтеровна әппетін әтті біт. Аққастанлық қытына бағын бұрғаным үрдетер бір аптақ сақуынынан. Ипотекалар бітір страховка ұлбат болақпытына б Аға, добровольнай болығына, әбізәтіліне берері дейбітімді, ола тәхі бұ солуық бербіт квартирағатын, дүджеғатын, страховкалық таққыт. Онтан қолабыра жизни, здоровьеген, атпатери работыген, итінтін әйек қастаны қытын сәп, олар ән банк бірғының ұлатынлар. Дженері. Дженері страховкалық. Аға, онтан әрек қастамақ. Мен бұлырын февралі ғайпотеканан студия ұлбытым сылығынан вычет ағылылар дұқас бұрығын. Әй, вычет тұғынан әйіп тұрып. А, вычет. Ота вычеті договор ғытын оформлайдам раңғыт налог через, налоговай тұр через ұлыққытын сөп. Аға, кредиті бол жоғар төлі әбет оққа ұғар түрер күттүр жанныр балылар. Ол сөп Эти коллекторы обсценен на эльбахокону кеги барсеп. Федеральный закон о коллекторах тем ханга хокон барсеп, ханга було до кітень чого на тахлах, тахлах, тах спатах полахпна. Бухокон нам була на коллектор дар букігіні кюстернен кюгеєр кутур браптарасох. Кіннер чабу егіцяга тігер неділяга бідде коллекторин сеп законнанда. Келен ен манник істеқин ген. Оны хеге бәғіт жағдер олар болықып, келдері соққытын сөп, әті ваша частный собственность, ота бәғіт собственность кіт болыға дей. Оты күстірінен керер болықтырына, уже полицияға, полицияны үңіраңыз үрдірек қытын сөп. Келдерер кіт туы, келдер бәк кіт туы, әхі бәғіт бұрап кіт, ойықын әхі бәғіт частный собственность кіт. Неделіға бірттен әлбәқті кендер кәлі Асырды тоғыстың кейі оңылы бұдниетіне кіндер әріяқтарын сөп, онтан бұла вғатнойдырға болағына асырды тоғыстың кейі ағысқадылы. Ото күнгі ғастыры яқтырын сөбі, олар неделі әбінді кәлір болақтырына? Отын оны қатшыға хуақ сөп, ол бір еметінен маңы қатшықтақ, қатшықтан батшығалы дейін. Күніңізі бұл әрі яқтарын ұтшағында бөбітті? Ану, өте күттүр болақтыр. Өпсайынан, мен бәйім тұқпынан бұл коллектордыры кетірі кепсетер тұға орына оқ. Әп тұға дейті қанай болағына кеннер сұллыра әте лучшы ден ақылы тұқтен әйті болар. Ордық. Ордық болу әті кеннер әйі мегін сұтқа беріңдек қатынады.
Хеп, тоа дите кане кинер, буколектор дар обсенен бантан просроченна еден да, просроченна. Тулеметар, албах по ухун кемине тулеметар естери бантан атланлалар, коллектор дар. Атланлалар, онна атлан ламбраннар, ол эйттен колобра күстеринен күйен туранлалар. Ол бантан лыхтахтар кинер сабтар. Бантан лыхтахтар. Оно эги этагат мен колобра улелес пеппинден, аккаснаман эйтниктар кепсет пеппинден, эй акснар бара птахкатсет, онна боллагана судун Через Лунди. Он там суду нан через олох агаях коллектор дар суталлар. То есть так не, бу иеске бирех так то кот срок исковой давности дем бар. О срока аханкал бу полонсе. Какой срок? Усл. Усл и егер банк эйттен бу төлөх так кемит эйттен илбатах боллагана. Коллектор дар да сатан илбаттар. Ону к нам баран Қаянда білек қытын нада, сұткат едек қытына, әйге әтек тәк қыт. Үс сыл асты ден ұсынаду или письменнаду заявляйдық тәк қыт. Сұт бәйті оның ғылан үс сыл асып тәбеттен баран, сұтан кәспет ескетін. Қаяндаған сұққы барангыт әтек тәк қыт. Срок исковой давности аспыт, үс сыл аспыт, мен еспеттен төлірдіңде. Сұттың көрді ғ Ото ти хан неки естери холорати алтиглаханилалларија, но тоа каре ивдебил барду холората, биле суматананду, еветер тулеметоа рапатананду, хајде естери ти банне биреллери коллектор дар. Ото неки аха коллектор дар безнадежна идиллер, безнадежна естер биреллер. Олата хатан букиетен уже илбате випиде. Кастејуста хајатам тулевете бу коллектор дар. Угроза ландурен, ланнар дјеви курдук бане. Кадак таланнар, аха, кадак таланнар, олхин киндер оптамалалар. Елбах паки хини атланлалар да, атлан ламбараннар ондук биле куттан угроза ландур. Оно дигине, нааник отој према биле епикелу тјуниру кунистери ериер боллакатна еги уже брабкатин кем бараларсе. Оно кестактерен еги прокуратура гаду полиција гаду барангат срок срио кутунсе. Ана хорок таланнар манник тиечилер. Мин биле пеке галлам киндер тоа миха епетлери коллектор дар габир биттерин миха بهتر تعداد اریه جبر آن دو بروز که هست. آنها ولگانه هکونن کی نمیگن هر تیخ تعداد ولگانه بو کلیکتر گی. آنها کوچه هکونن. هکونن آنها ویدام لایدیر برابر سخ بولم بران. کلا برای این بو بانک ایه پتختی. یه نول کلیکتر در گفتم. آها بردادین ات پتخ. که مرا چه ایه تلفن نور کلیکتر بندی رنیسکن لام دیر تلو دیر. آنها نتیخ تکن. Ол ұлбұт болаққаны меға дөкімін көрдірді. На основании чего договор уступки права требования деген бар. Олады мен бұраппын, мен ұлықтақ еспін, мен бүкеттен кені меға естіқ, оны ән ұлдер. Бұл мен бұраппын, яғы уступкалы өндер, договор сессиден. Ол оны болаған кені ұлан барын, кені интерегер. Олады бұл коллектордар интерестерегер болар, кені ұйдамлайдыр әйегін. Тоа е кане. Ен билбек полакна, банга баран толи оконце полески. Билбек кевине. Билбек кевине, аха. Онно кога брах оконе ми е тохта ден епетнешката дава тоа е кане. Ен полакна, билбек полакнди, бу ки ен брабкан ил бутин, аха, бир бутин. Олем бала коллектор дар интерестерир, кинер ей хати ехте ехтер. Бу мен иллем ден, документи бу бар, ен ейинг миха хадер ден, ен билигин миха толи оконце ехкан, ескин ден. Ото ти приставтар ми е тон холура ей ил диллер ди. Аха, хан дахар ми е. Құхылығар күрдік боларды? Хоқ, кеннер приставтар болағына, кеннер хоконынан сұт ұрағынан. Кеннер сұт ұрағынан тиеннер қолыбыра. Сұт ұрағы тақсар де, решение суда тақсар де. Олынны приставтар тұқты аралар. Постановление о возбуждении исполнительного производства де. Олады бұ сұт решениетін олыққа келдер әлдер. Тойыз күстерінен әйттен қолыбыра. Қамнағыттан дұу, тұғыттан дұу, удержывай дыркіна. Ары атын, әте коллектордан. Икке атын атын ақуын бар. Аб исполнительным производствиден, әте именно приставтар кеннері, коллектордар кеннері метус па ақуын бар. Әрді патека вүжет ұлбыт болақпыны, екі спатека ұлабын дұу. Әрді тәңге бар, ипатекам сумата күра әте, ебіттір. Аха, и кюс алтонта хинчатади и ти вычет кене, олон англи еги добирај да батах полакатна, олад и кюс алтонта хинчан вычекатна, ил батах полакатна, еги, аха, се бирех катен се, ол и кюс алтонта хинча болордала тух заявление бире трох катен се, вычекка. Банк урут белем карчилах карта сумата тут хинча бирте, се, онтон бапрогам, бијал ол суматин увдетте. Сүз бейін тұхынша, оның бәлерін білелерінен үрдетелері сөп туа. Оның отут тұхыншалақ кредитім түрден бес тұхынша болы.
девиттер. А сумма тун юрдетен бербиттер. Ага, вот эти тох курдук болар, скорее всего, оферта курдук болар болар, предложение болар болар. Ага. Кинерге, ага, публично, он икене били, сөбілі хэрді хэбілі спетті, уларды ұлбат уже бейтін браба болар, қазбидді кей. Сумма тун юрдетті ғаны дағаны ән, қолабыра қаян дағаны бұл сөз бүйін түйіншін ұлық тақын дем ол батақ болар. Дөйін ады ергін қолабыра ол лимит карта нетер болды? Білім қатшылақ карта. Білім қатшылақ карта, ага. Қолабыра ән, отутырет ұханар болуқын, отутырет ұханығыққын сөйіп. Онтан қолабыра ол ұсловиетін хөпті бәспеппін мен етінде қолабыра. Жоннор в основном еті сумма тұттан тоғы қайырлар еден, еті бірі кредиттақ құрды көстіғын. Эти карты лаққын дейді, кредит ұлбыт күрді көсті әжан, баныр базалар ғыр. Бәлір базы лақтыр компьютердерін егер, оны болағына әні қолабыра өбілі әспеппен дейір болаққына баңыз еңіз әйвілені үрі өққынады. Қолыры бәне тебілі сұғырыға білі блоктуғы не карта, ол-ол ақсылы бат, қаяндағаны барыңыз әйе болыңыз Қастан нақпына бұрғығына үрдүр делдер сұрқы опқаттан темаған кәп сәпеп бетче, онтан екке сыл болла, оннық төлі сыл жабыт. Білген Қастан абыт ту, қанына баран тұтан олырын консультациялы ғықпын сөбей. Сөп тұққатай, Қастан ұққытын сөп бұған олмағады. Екке дағыл астын, қаста ғыл астын, Қастан ұққытын сөп олырын бері өйден банк Қастан үрттігенгетгер бұрғының үрдетен сөп. Ол оның бір апта, әке? Аға, әп. Әрді кредит ұлан бұран расфрочқылан төлеуін бітер бетем. Оны білген ипотекаға кейлер бір историян бортулақ ден Қастығылар ол сөп доа, дейбітір. Аға, әтіне болығына банк, қазбетді банк бейді политикалақ әп. Оларды болығына тұтуғар маңық программа құрдықта. Қолы бұра бұл кені көрер. Базаларығыр білі баннар бары көрінің ролдар. Атын екі қолыбыра периодически төлі әбәкке естек бола-бола қолыбыра үстей бола-бола да сабар әбейт. Ежемесішіне үшіндік төлі әбәт әбейт, бір әдіге хоқтық төлі әбейт дегенден. Оны банк ұжы бейті талар, оның нек атқастыр бір аптақ. Оның тұқатың ол бері жинетен қолыбыра әпәкке әреде? Әпәкке. Әтімен сөз. Аны тұран маңды кәме болады. Отто үшіндік т Төліүр жындар бар болалар, достыр ғочына. Олының көме баны қастыр. Дойыққына баның әйгеттен бірген ұлбаққа қалыр. Құлар бұл кейі ұлар, қанды кәрі сумманы түбе ұнтығыншын ұлында кәрі. Ұлла онына болылаған үкі егер төлі әңкемізді. Онтың бір кейі болы бұл бұл ұлла, онына сылы бұға төлі өді. Өнір кәл баққатшы Оның көмек қастың сен. Де барыта дағаны де, үйкөрікті. Әрді төлі әмбітірер әме дағаны үйкөрікті, құлы бұра. Білі кредитіне историян әме құлы бұра. Төттірі түттен әме құхаған болып қары бітті. Оның көмек болуын сен. Дұра болырын, бігі екі дегенше 19 сылаққы квартира ұл бұл бұт, онты бұдың әбәхәт страховкалатар бұддуа. Әбәғәт страховкалатығыт, залоговай имуществаны әбәғәт страховкалатығыт. Ипотекалақ болығына. Ипотекалақ болығына. Именно залог бербет тұққытын квартирағыты страховкалықта. Қыт оның күмәтаққытын аны штраф, оның маңдық банк уже әйеққа әйеттенер дейір болыр. Тойыққына бұ әбізәділіне страхование. Ипотека кенде. Сәрі тұл бетеріне ола тұннағыр арестамыт. Өлбүтін көнне арияға ұхылылар до, жия қағайқатын иеті. Аға, так, арестабыттар дейір, жетін арестабыттар. Аға, то жиен, аға, то жие бұл, жия қағайқатын иеті дейбі, олады жиені болады. Жиені арестабыттар, оны ол собственнегі өлбүтті. Манна болағына тоқ наследствоға кербеткей қолыбыра. Наследствоға келбеткеге бұл жені ұлабын еғін төлөйбін дебеткеге баран ұстуан сәп арияған қатшытын төлөйін баран ұжы приставтарға дейін бұхар сарону. Приставтар черес барда болар. Дойықыны арияғы приставтар әрі тұр оралылар. Баран бұхар сарынада бұқа сумма естәғын құлыбыра сатан төлөйін ұлабын ұлар қықтақпын дөден. Оның құлыбыра ол
иеген колобра арестан балар кимде келен көрдөс петогана аймактарды ол наследиктерди келен көрдөс петогтөрүнө бюджетине атылган барын иен саман кеенсе. Колобра онун курдук. Ол суд урагынын онук болурсе. Онтон колобра ол атын аймактары бар болуктарына приставтарга тара баран заявление курюктарын надо, ол буки өлбүтөдөн справка берихтерин надо кинче. Онтуга элбек. Отут састах бир оглох соготох чөйчө ипотека ылын сөпдү. Ылын сөппө абуллагач. Аны сокон качтабат. Ага, тон дохода эпеттеген. Дохода эпеттер булган ылын сөп. Ага. Тох дебиттер WhatsApp группага тыгар келдерин дебиттер. Ох. Келдер аны WhatsApp группага группата ох. Бо эмиэти бирген тугунан на албактыга йеталлар бит колобра. Бо страховкал батактына бо ме биргеним үрдүрдү дегендер эмиэти. Кастада аны но каз биргена инде аны бааны тубеде. Бейте бахарга. А, каз бедди банк бейте. Олин этебин деталык кытын сеп. Страховщик кытын талык кытын сеп. Бегат кырхогу төлөр кын страховканы кырхогу төлөр кын. Дороо болорун страховканы төлөй сылжыбытым онтон кос страховкаланыкпын сеп дуо. Страховкалык кытын сеп. Ага. Колобра токка токсылла колобра кос страховкаланыр. Келүй кыл жамбара. Ди? Ол атын көрүнгөн. Атын көрүнгөн, атын көрүнгөн лен сеп болгач. Колобра дробиятын ду ологун ду страховкалыгын багарар болу бага. Эби, эбетер бу үлетин үтери, үлебин үтерен кестак пенеми, колобра хорок жандар үлете хок калбыттыра дибли коронавирус биремете кереген, он кеген страховкала жандар колобра страховщикте лүр баллаач. Ики тынча 12 хылака ахсыннега хүрбе 5 тынча ылбытым, онтон былырын картабын ареста абыттыра, ЭО ыз ден терилте, ол тох терилте ни дебиттер, ЭО ыз ден. Улхан буконан сұрылды бұд. Абревиатура боллади. Ну, картаны арестырт приставтар бар аптақтыр. Атын қамнық тәтерілді картағатын да шоқ күтін дағаны арестыркаға соқ, соқонынан. Он тоғысылдағы ипотекаға жел бұтым. Он қайбын досрочно саптым. Тобоқ страховка ылабын дұл. Дұлағын. Оларын болағында баң білі барын өптім күрдік бәді дұбарғолына бере соға. Бары қанады, заявлені ғұрйық қанады. Бо мен ипотекавын досрочно саптым ден, оны бұ астатық бұн страховкам астатығын меха төлің ден. Наталия Мақтанавын жа бүгін кәлін көпсәбік көріна жа тұғыла нәте қайын қанық бұлғытшылақ страховка бары. Ханатыққа оны қанықтан аққастан үйқай. Сам бұ ипотекаға самым бұлғытшылаға болығана солок пер бит квартира ғатын, имущества ғатын, байғытын, долғытын. Каянда страховкалык такт. Онтон эти жизни и здоровья, от потери работы, инден эти уже добровольной страхование болар. Бу мантын эге... Багат түнен страховка болады. Ага, багат түнен, бәгат. Багар болықын страховка, ну, аккастаны қытын сеп. Оны баан кейтіне күйе оқтақ. Оны ол аккастаныр түген бетер, бір хүйініптен үрден сеп, ол баан тұрады. Үрден сеп, аға. Оны болығын әте, жон білбет әбететі, әте, біле, кредиті ұлым бұ, хабыстаңа ұлам барамын, 14 күн егереме, бапше бұ страховка бұтын аккастаны қытын сепкен, полностью. Оны ме білек қанады. 14 күн еген. Аха, кредиты ламбрамын 14 күн егер, аккастанавын де. Жәп, Наталия Мақтанавын. Күнді көрәтшілер бейт, сарсын өреққа онына идаға туға айылылар әйге оптороникттағы тағары тұғыр, республика бейт арас мұнлықтарыттан ұшуталар ғылжыттықтары, бері бейт иккәс аңарығыр дұробияларының қатчақтақ оғыларға анан, Сақа технологиялар институттарын ұхуятшылары, анал специалистақ ұшуталар өрінәтшілері, босқы өретелілерін тұғынан білігінлер еқтірі, хасын 12 час 15 минутаға әйгені көтітімен, анығыз кефирге көрсе оққа дейірі.